Аветеринартә маҵзура ауснагӡатәқәа ираԥхьагылоуп аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ирыхьуа ачымазарақәа ралԥшаара, рыхәышәтәра, урҭ раалыҵ ауааԥсыра ԥырхага рнамҭо ишәарҭамкәа аҟаҵара. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны ааԥынразы иалагоит алаҵа аҟаҵара. Амаҵзура аиҳабы Роман Џьапуа еиҭеиҳәеит иарбан хкқәоу уахь иаҵанакуа. Алаҵақәа хкы-хкыла иҟоуп, урҭ акы мацара акәӡам, иаҳҳәап, сибирская язва ҳәа изышьҭоу ишәаҳахьеит уи ачымазара, иашьур Аԥсны ашәарҭара аҟоуп, Қырҭтәыла аганахьынтәи уанӡагьы иҟалахьан, уажәыгьы уа зны-зынла иҟалалоит ҳәа уи азы адыррақәа ҳамоуп. Уи аҟынтә абри мрагыларатәи ҳраионқәа рҟын убраҟа имҩаԥаҳгоит алаҵақәа аиашьур иазкны. Иара убас аветеринартә маҵзура аҳәаанырцәынтәи иааргои аҭыԥан иҳамоу аалыҵи ахаҭабзиара агәаҭара аусҳәа ақәнаҵоит, аха ишақәнаго аҭҵааразы амыругақәа рызхом, уи рус аруадаҩуеит хымԥада. Уаҟа абри аметалл хьанҭақәа ҳәа иҟоуп, ԥсышәала уҳәозар ус. Урҭ акы. Нас арадиологиатә ҭагылазаашьа, арадиологиа, уи азҵаара ҩба. Ахимика-токсикологиатә зҵаара, убырҭ убыс еиԥш иҟоу. Нас абри агенетика модификациа ҳәа, ну, ГМО ҳәа изышьҭоу шәдыруеит. Абригьы даара ирацәаны иалоуп. Нас еиуеиԥшым ахәшақәа, аҵла пальмовое масла ҳәа изышьҭоу шәдыруеит. Убригьы ирацәаны ахш-лыхқәа абри иалаҵаны иҟарҵоит. Абри амыруга аҭахуп, алабораториатә мыругақәа, нас уи рыхәқәа цәгьоуп уамак ала, уи ҳара макьана азыҳәан иҳамаӡам, егьҳалшаӡом убырҭ ргәаҭара, микробиологический анализ ҳәа изышьҭоу, егьи узҳәаз еиԥш абас иаармаҷны, иааркьаҿны ргәаҭарақәа, абарҭ роуп ҳара иҳалшо. Арахә иаларҵо авакцина хәыда-ԥсадоуп анхацәа рзы, уи аԥара ахызшәаауа аусҭгаларазы иаазрыхуа роуп. Аха убри аан иазгәаҭатәуп ауааԥсыра рырахә азы алаҵа аҟаҵара ишахымыццакуа, ирацәаҩуп зынӡа мап ацәызкуа. Роман Џьапуа иҳәеит, ус шакәугьы, уи наԥшадыркуа иара аамҭа анааилак. Егьырҭ ачымазарақәа ыҟоуп, нас, масштабла, насгьы ауаҩы игәабзиара иаԥырхагам, ауаҩы дызмырчмазаҩуа. Урҭ ҟаҵатәуп, урҭгьы, избанзар, арахәқәа нарҵәоит. Ауаҩы иԥырхагаӡам, аха арахәқәа нарҵәоит. Урҭ арбанқәоу рдыруеит, эмфизематозный карбункул ҳәа иҟоуп, пастереллез ҳәа иҟоуп, ахәдарчы ҳәа аԥсышәала еиҭах иашьҭоуп. Уи дара ауаа арахә ззану даргьы ирдыруеит ибзиан. Абри туберкулез, бруцеллез ҳәа изышьҭоу ауаагьы арахәгьы ирзеиԥшу ачымазара. Убраҟа ауадаҩрақәа ыҟоуп, избанзар, ҳара ҳаспециалистцәа араион аҟны аус зуқәоу иҳарҳәоит, ауаа ари рҭахӡам. Абри рҭахӡам, ари ахш иаԥырхагахоит, ари ҽакы иаԥырхагахоит, егьиуеит ҳәа абри агәаанагарақәа аадырԥшуеит, иаҿагылоит ҳәа абри. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атәылақәа жәпакы рҿы ицәырҵуа иалагаз еиуеиԥшым агрипп чымазарақәа аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи анрыдырбало ҟалоит. Уи ауаҩы иахь ииасыр, игәабзиара ашәарҭара иҭанаргылоит. Роман Џьапуа иажәақәа рыла, ҳара ҳҿы уи аҩыза аҭыԥ амам, аха агәҽанызаара шаарԥштәу азгәеиҭеит аветеринар хада. Уаҩы изыҳәан ишәарҭоу ачымазара абри аҳәақәа ргрипп ҳәа иҟоу. Абри егьырҭ атәылақәа рахь уи иҟоуп, ара Аԥсны уи аҩыза ҟамлаӡац, иҳамаӡам ҳара уи аҩыза, ишьақәгылаӡам. Убри аан ҳтәылаҿы имаҷым ааԥкра иадҳәалоу ахҭысқәа, еиҳарак абна илоу, ихылаԥшрада иҟоу аҩнатә ԥстәқәеи роуп иалазырҵәо ари ачымазара. Уи аҽацәыхьчаразы ашьаҿақәа маҷымкәа иҟаҵан, аха макьанагьы апроблема аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.